Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoralla ekkán news ainní, news óilde zibá añárar leader Abu Ammar Jununi asé, íbar mutallek, zibá writers asé, onora zetará fori zano de asé, beci lamba gorí leikké. Añí news yíanoré bari gorí onorare buzáibolla, zetará hás gorí nobuzé ítaralla ainní de. Hóboror ziyán gonzeng asé, yíanor mazé leká asé de, Bangladecór kemor bútore kessú maincé Ataullah zibá asé íbaré release gorí dibolla dua gorér endilla. Onora zaiyóre sai faribá, zibá writers asé ítarar website or mazé. Te yíantu nai onorare ziyán hóbor ítara leikké de asé, yíanor mazé hondilla hondilla óit fare, yíanoré bari mazé buzáibolla kucíc goijjum. Zin añára Rohingya refugee ókkol asé, hás gorí Bangladecór kemor mazé. Toi ítarar torfóttun kessú maincé mani íbaré eri dibolla dua gorér. Cox's Bazar, Bangladec, Marecor 20 tarík, 2025. Zin Rohingya refugee ókkol Bangladecór mazé asé, ítarar bútore endilla ekkán confusion óiye de, kessú maincór de asé, ar zibá ARSA asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibá mani ibáre dóri felaiyé de, yíanor zoriya mani añára cánti faiyum. Ar kessúye hoódde mani íbaré e dile de asé añárar ziyán ekkán right asé yían añára faiyum. Kiyólla hoilé íba uggúa añárar defender, mani añárar right dibolla uggúa manúic. Endilla. Kiyólla Ataullah sáfore dóijje. Bangladecór fulic ókkole dóijje íbaré Dhakar, Dhakattún ziyán Bangladecór capital asé. Hóbor uánor mazé beci clear gorí leikké. Toi íbar uore hudún elzam diyé de kiyólla hoilé kúni ar mani bekanuni decót gola ar hudún endilla larair activity r zoriya. Tinnán case or mazé diyé. 2016 ar 2017 mazé zibá Bormar hókumotor ulda uggúa larai goijjíl de asé, ibár zimmadar accíl de, zibáre lead goijjíl de, íba óilde Ataullah sáb. Toi baade Bormar military ókkole attack goijjíl ar manúic ókkolore force goijjíl decóttun neli zaibolla, ziyán Bangladec asé yíanor mazé. Kessú añárar bútottun Rohingya saá de zibá Ataullah asé, íbaré uggúa hero dol goríyore. Ar kessúye de asé íbaré mani hóraf nozore saá, íbar zoriya de asé zulum ar oinno oinno ham ókkol ó. Endilla añárar tura mura Rohingya asé de ínor bútottun. Kessú maincé dua gorér íbaré release goríbolla, ar kessú maincé mani cúkuriya goijjé íbaré dóijje de yíanolla. Beci Rohingya ókkole support goré zibá ARSA asé íbaré, íballa dua gorér, íbar mani freedom yían faibolla. Ítara biccác goré de ARSA r ziyán hálot ókkol ítara goijjé de asé yíanor zoriya international or ziyán ekkán attention asé, zin Rohingya koum asé, híinoré mani sin faiyé mutamut hoitó sailé, zibá Muhammad Taher, uggúa refugee r manúic híbaye de asé, mani media re hoilé de zibá writers asé íbaré. ARSA r zoriya ziyán añárar abas asé, yíanoré duniyaiye fúinne. Zodi ki ítara añáralla ham goré hoilé, ítararé mani continue gorá diya zok. Kessú manúic ókkole dua gorér híballa, aró acá gorér de íbaré edonor zoriya ziyán híbar fight gorá asé Rohingyar rights ókkololla, íin híbaye gorí zaibou. Endilla hoi de asé dua gorér. Ar kessú maincé acá goré de mani ARSA zibá asé íbaré dóijje de yíanolla añára safe or mazé así. Aró ítara hoódde zibá ARSA asé íbar zoriya mani maramari, manúic aza, endilla endilla hálot ókkol ó. Ar Bangladecór hókumotor torfóttun ó de ARSA re blame diyé de, mani ARSA r zoriya camp de asé unsafe táke. Muúntu zai hondilla óibo hoilé Bangladecór hókumotottun mone hoódde zin Rohingya ókkol asé ítararé Bormar mazé de façáibolla, mogor Bormar hókumote accept nogoré. Ehón Ataullah sáfore dóijje de yíanor zoriya kessú maincé acá gorédde ítara mani cántit asé. Ar kessú maincé dua gorér íbaré mani release gorí dibolla. Aró biccác gorédde íba ítarar ekkán acá ziyánor zoriya bisar faibó. Onorar ki ki rai in comment or mazé zanaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.